Үтүө киэһэнэн, күндү телевизоры көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ диэн рубрикаҕа суруйааччы, поэт, худуоһунньук, учуутал, иитээччи, улуус ытык киһитэ Василий Васильевич Кривошапкин Майскай туһунан кэпсиэхпит. Василий Васильевич Майскай муус устар 26 күнүгэр 1938 сыллаахха Нам улууһун Арбын нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кини 1952 сыллаахха Хатырык орто оскуолатыгар бэһис Б кылааска үөрэнэ киирбитэ. Ол саҕана Көбөкөн оскуолатыттан кэлбит оҕолор интернакка олороллоро. Василий Майскай оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр ордук математикаҕа, саха тылыгар дьоҕурдааҕа. Кылааспыт инникилээх уола, поэппыт Вася Майскай черчение уруогун олус сөбүлүүрэ, түргэнник да өйдүү охсон оҥороро. Кистээн этэбин төһө да ааспытын кэннэ, биһиги обургулар ону устан ыларбыт, диэн ахтар ол саҕана кинини кытта бииргэ үөрэммит Анна Ивановна Колесова. Билигин Василий Майскай оскуолаҕа үөрэммит кэмнэрин туһунан бэйэтин ахтыытыттан ааҕабын. Оскуола оҕолоро бары олус эйэлээх этибит. Мин ордук саха тылыгар ахсаан уруогар үчүгэйдик үөрэнэр быһыылааҕым. Саха тылыгар Алексей Иванович Слепцов сэрии кыттыылааҕа үөрэппитэ. Онно бастыҥнар ортолоругар мин уонна Слепцов Алексей Семенович Түбэттэн сылдьар киирсэллэрэ. Ахсаан уруогар Александра Кирилловна Никчигаева диэн кылаас барыта сөбүлүүр учууталбыт үөрэтэрэ. Контрольнай үлэ буоллун да миэхэ уонна Бочуро Ваняҕа Көбөкөнтөн сылдьара, харахпын быһа симэн да туран биэһи биэртэлиэм диэн этэрэ, оннук эрэнэрэ. Нуучча тылыгар олох мөлтөх этим, үчүгэй сыанам үс эрэ быһыылааҕа, Ольга Николаевна Колесова үөрэппитэ. Алексей Иванович Слепцов айан суруйар оҕолорго Омоон суоллар диэн истиэнэ хаһыатын таһааттарара. Онно мин уонна Попов Ваня тулла тахсарбытын өйдүүбүн. Үрдүкү кылааска нуучча тылыгар Валентина Михайловна Шапошникова үөрэппитэ, сүрдээх үчүгэйдик үөрэтэр этэ да, мин төрүт мөлтөх этим. Математикаҕа Лазарь Александрович Дьяконов үөрэппитэ, переменаҕа биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ тустара, үтүлүгүнэн сэриилэһэрэ, уруок буолла да, кими да чыыбырҕаппат этэ, сүрдээҕин сөбүлүүрбүт. Ити кэмҥэ директорынан олус мындыр, сымнаҕас фронтовик Петр Афанасьевич Марков үлэлиирэ. Үрдүкү кылаастарга учком чилиэнинэн, хаһыат хамсаабат худуоһунньугунан үлэлээбитим. Ити кэмҥэ саха тылын литературатыгар Иван Михайлович Кривогорницын үөрэппитэ. Ити сылларга хоһооннорум колхоз сирдьитэ хаһыакка бэчээттэнэр буолбуттара. 1958 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа үөрэнэ киирбитим, 1963 сыллаахха бүтэрбитим. 30 сыл учууталлаан пенсияҕа тахсыбытым. Василий Васильевич Кривошапкин-Майскай оҕо иитиитигэр 30 сыл устата эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Кини үөрэппит оҕолорунан Василий Васильевиһынан республика үрдүкү кылаастаах прокурора, Артамонов Виталий Петровиһынан республика тас дойдуларга миниистирэ, Местников Гавриил Гаврильевиһынан Ил Түмэн Аллараа палаататын депутата, Попов Николай Николаевиһынан Нуучча государственнай театрын кылаабынай худуоһунньуга, улуус олохтоохторо киэн тутталлар. 1965 сылтан төрөөбүт дойдутугар үөрэммит Көбөкөнүн оскуолатыгар уруһуй, черчение, уһатыылаах күн иитээччитинэн, саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбитэ. Ону таһынан уруһуй, саахымат куруһуоктарын үлэлэтэрэ. Үөрэппит оҕолоро Мухин Григорий Захарович Намнааҕы педучилище художественнай салаатын, Хабаровскайдааҕы художественнай институту, Лилия Егоровна Сидорова Свердловскайдааҕы художественнай институту, Кривошапкин Василий Иннокентьевич Абрамцевскайдааҕы художественнай-промышленнай училищены үөрэнэн бүтэрэннэр педагогунан үлэлии сылдьаллар. Бэйэтэ ахтан аһарбытын курдук, хоһоону суруйарынан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан дьарыктаммыта. Ол курдук 1965 сыллаахха 56 сыллаахха «Партизан кэриэһигэр» диэн аан бастакы хоһооно колхоз сидьитэ хаһыакка бэчээттэммитэ. 1963 сыллаахха художественнай училищены бүтэриэҕиттэн Ленин суола, Эдэр коммунист, Кыым хаһыат Хаһыаттарга барыта үс сүүсчэкэ хоһоонноро бэчээттэммитэ. Айар үлэтин бастакы хараҥаччыта сүүстэн тахса хоһоонноох «Сардааналаах күннэрим» диэн хомуурунньуга тыһыынча экземплярынан 1995 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Онтон оҕолуу үөрэн поэт 1996 сыллаахха тэттик хоһоон суруйбута. Хоһооннорум хомуллан хомуурунньук буолтуттан хор кыра оҕолуу үөрэн өссө төгүл тэбиэһирэ абылатан тураммын айар үлэ дьаллыгар, айар үлэ ухханыгар айанныахпын баҕардым. Кымаах саҕа үөрүү, кынаттыыр үөһэ өрүү. Майскай тугу барытын сэргээн хомоҕой хоһоонугар хоһуйар, көрбүтүн үкчү ойуулаан уруһуйдуур төгүрүччү талааннаах киһи этэ. Хотугу сулус 1984 сыллаах бэһис нүөмэригэр саха народнай поэта Күннүк Уурастыырап Хаарыан Намтан Майскай ханна эрэ Малайаарыскай диэн суруйбута. Онно эппиэттээн Василий Васильевич хоруй хоһоон айан кэбиспитэ. Хайдах курдук хаадьытылый, хайдах оннук баҕайыный, утуйа да сыппыт уһуктуон сөп. Хаарыан көмүс сылларын халтай хаарга хаамтаран, уран намчытылларын умнууга тамнааттаан, хаарыан намтан Маайыскай, хайа, ханна Маларыарыскай? Хайдах курдук хаадьытылый, хайдах-хайдах баҕайытай, ханна баран малыйар, хаама сылдьан Баһылай? Хайа, айыыта бэрт буолаарай? Айар тылбыт аҕата, аарыма кырдьаҕаспыт, күндү ытык убайбыт, күннүк уурастыыраппыт, көҕүтэр сыалтан күлбүтүн, тыыхараньылаан тылласпытын, кыыһырбычча-кыһыйбычча тыл айар дьаллыгар тырыыппалаһан көрдөҕүм. Василий Майскай айбыт хоһоонноро төрөөбүт дойдуга, оҕоҕо, кэргэҥҥэ ыраас бэриниилээх тапталы, дьонун-сэргэтин күүрүүлээх үлэтин хоһуйар. Поэт буолуу, айар үлэнэн дьарыктаныы сыратын, үөрүүтүн-хомолтотун туһунан түмүктэри оҥорор, сахалыы сиэргэ-майгыга иитэр суолталаахтар. Киһи сүрэҕин ортотунан сайа охсон киирэр, дууһатын, өйүн-санаатын аймыыр ис киирбэхтик суруллубут хоһоонноро ырыа буолан ылланаллар. Ол курдук, дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлээн ылланаллар Григорий Гермогенов мелодиятыгар «Көбөкөнүм вальса», Егор Сосолятин мелодиятыгар «Кыыс оҕо кэрэтэ», «Мин кэрэ дойдубар», Егор Колмогоров мелодиятыгар «Куобахчаан», «Тараҕана», Ян Готовцев мелодиятыгар «Бааһынайым кыыһа». Туллук хаара улуустааҕы мелодистар түмсүүлэрин тэрийбит Иван Афанасьевич Бубякин, Василий Майскай «Нам сирэ, Нам таптал биһигэ» диэн хоһоонноругар бэртээхэй мелодиялары айан таһаарбыта уостан түспэттэр. Василий Васильевич Кривошапкин-Майскай ыччаттарыгар анаан суруйар талааннаах буоллаххытына, ону сайыннарыҥ, үлэлэһиҥ диэн этэрэ. Хоһоон суруйар, айар, хайаны хаһар тэҥэ. Үлэлиэҥ, көлөһүн алла, үчүгэй буолуо үлэҥ түмүгэ. Билигин Василий Васильевич оҕо сааһын бииргэ атаарбыт доҕоругар Иван Николаевич Лукиновка ахтыы тылы биэрэбин. Баһылай Баһылайыс Кырбаһааҥкы Маайыскай урут Арбын нэһилиэгэр үөскээбит киһи. Онно үөскээн баран улаатар сааһыгар оскуолаҕа маҥнайгы ыһылларыгар үөрэнэригэр Арбынтан Көбөкөҥҥө 1904 сэттэ сыллаахха холбоспуттара. Онтон ыла Баһылай биһигини кытта оскуолаҕа үөрэммитэ Көбөкөҥҥө уонна оскуола кэнниттэн оттон биһи сайылыктарга бииргэ олорон Баһылайы кытта элбэх сыл оҕордааны бодоруһан, оонньоон-көрүлээн туох да сүрдээх үчүгэй майгылаах этэ. Оҕордаҕына хаһан даҕаны охсуһа этиһиллибат. Оҕолору оҕолору түмэн сүрдээх үчүгэй оонньуулары оонньуур этибит. Саха оонньууларын ити урукку оҕолору оонньуур оонньуурдара диэн түүттэн ынах түүтүттэн оҥоһуллубут мээчигинэн лапталыы оонньуур этибит уонна былыргы саха оҕотун оонньуута туох оонньуу саллаат бырахсыы диэн онно хамаанданан оонньуур этибит сыл аайы хайылыктарга тахсан хайылыыр этибит пиэрмэҕэ кыһынын буоллаҕына арыыга киирэн кыстыыр этибит пиэрмэ дьиэлэригэр ол онно биһи оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбит этэ. Баһылай оҕордааны начальнай кылааска сүрдээх үчүгэйдик үөрэммитэ. Мин биир эрэ ыһык бииргэ үөрэммитим Баһылайы начальнай кылааска. Уонна улахан кылааска манна бэһис кылааска бииргэ үөрэммитим уонна алтыска. Онтон улахан кылаастарга үөрэнэр бириэмэбэр мин Намҥа үөрэммитим түөрт сыл устата. Бу манна Хатырыкка үс бүтэрэрбэр үс ый кэлэн үөрэммитим. Оттон Баһылай ити суруйуунан дьарыктаммыта бу оскуола бэһис-алтыс кылааска үөрэнэ иһиллэн дьарыктаммыта. Ол туһунан бу манна бииргэ бииргэ литературнай куруһукка иһиллибит бу манна одноклассниктара бааллар, олор кэпсиэхтэрэ. Осенан Баһылай киһи быһыытынан улаатан баран да туох да сүрдээх дьоҥҥо-сэргэҕэ эйэҕэс, кимиэхэ да сирдэрбэтэх киһи. Оскуолаҕа Хөбөкөн оскуолатыгар өр сыл үлэлээбитэ, онно оскуола оҕолоро кинини үрдээн убаастыыллар этэ. Баһылай ити Көбөкөҥҥө үлэлии иһиллэн дуомат, шахмат куруһуоктарын оҕолорго тэрийэн туох да сүрдээх дьүккүөрдээхтик үлэлээбитэ. Ол ол бириэмэтигэр кини оройуоҥҥа оҕолору күрэхтэһиигэ илдьэн куруутун миэстэлэһэр сураҕа иһиллэр этэ. Манна оройуон да хаһыатыгар тахсытыллар этэ. Оттон бу Баһылай Маайыскай уруйааччы буолбута 1997 сыллаах атахханнар уруйааччылар Баһылай Маайыскайга уруйааччы хайа даатын иҥэрбиттэрэ. Ол презентациятыгар мин Көбөкөҥҥө тахса сылдьаммын 1997 сыллаахха тахса сырыттахпына табаарыһым буоларын быһыытынан Баһылай ыҥыран сырытыннарбыта. Баһылай Баһылаевич ити өссө элбэҕи оҥоруо этэ. Дьиҥинэн кини элбэх суруйуута суруйбут хоһоонноро өссө да кыайан тахсыбакка сыталлар. Билигин иккис кинигэтэ тахсыахтааҕа бу олох ыарахан буолан ити кыайан тахсыбакка турар. Чэ, Баһылай Баһылаевич Ол аҥардас ити уруйунан эрэ дьарыктаммат. Кини Вася нэһилиэгин олоҕор өр сылларга элбэх көмөнү оҥорон туораата. Хас бырааһынньык, хас фестивал Баһылай Маайыскай оһох, тэрээһин оһох барбат этэ. Элбэх сылларга кырдьык фестивалларга Көбөкөн художественнай хамыйаатынаһа элбэхтэ миэстэлэһэн турар. Ону бэйэлэри билинэн тураннар Көбөкөн нэһилиэгин олохтоохторо билигин да кэпсииллэр. Уонна нэһилиэк администрация уонна оскуола администрацията киниэхэ бочуоттаах пенсионер гражданин аатын ити 60 сааһа туоларыгар иҥэрэн тураллар. Мин этэрим манан бүтэр. Василий Васильевиһы кытта Хатырык оскуолатыгар бииргэ үөрэммит доҕотторо Мария Даниловна Собакина уонна Анастасия Харлампьевна ахталлар. Ахтан санаан ааһыан бииргэ үөрэммит буолбутун поэты Баһылай Маайыскайы Баһылай Баһылайыс Кривошапкины кытта биһи 1958 сыллаахха дьэ ити кэпсээбиттэрин курдук оскуоланы бүтэрэн турабыт. Кини оҕо быһыытынан наһаа сорох оҕо сүрдээх маннык-тэник буолааччы, кини оннук буолбатах. Лоп-бааччы сылдьар уолу өйдүүбүн уонна кини буоллаҕына оскуолаҕа сылдьан обычно хайда эрэ наһаа толкуйдуу тугу эрэ саныы сылдьар киһи курдук сорох-сороҕор туттааччы. Баҕар ити айар талаана итиннэ арыллара сылдьан хайыы толкуйдуу, оҥоро, көрө-истэ сылдьара эбитэ буолуо. Оччолорго оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан даҕаны уруһуйдуурун уонна сүрдээх үчүгэйдик хоһооннору суруйарын истэн хаһыакка куруук кини кыттыыта суох буолбат буолара. Итини бары да билэбит, биһиги бары бииргэ үөрэммит оҕолор. Кэлин куоракка үөрэнэ сылдьан, студенныы сылдьан биирдэ арай Белинскэй аатынан библиотекаҕа көсө түһэммит кыратык эмиэ кэпсэтэн ааспыттаахпыт. Онно кини доҕорун, билиҥҥи кэргэнин кытта библиотекаҕа сылдьар эбит этэ. Ону кэлэн аргаайдык сэмээр миэхэ ол кыыһым доҕорум олорор диэн көрдөрбүтүн сүрдээҕин болҕойон дьэ өйдөөн көрөммүн сүрдээх астына санаабытым. Оо, үчүгэй да кыыс эбит дии санааммын хайда эрэ ону ол курдук ити санаабыппынан ааһан ити түгэн итиидик ааспыта. Онтон кини кэлин үөрэнэ үөрэҕин бүтэрэн Көбөкөҥҥө тахсан үлэлии сырыттаҕына да биһиги мин манна Хатырыкка кулуупка үлэлии сылдьаммын эмиэ дьэ фестивальга бара сылдьаммын көрсөн аҕыйах тылы эмиэ кэпсэтэн үөрэн-көтөн дорообо дыраастый бөҕө буоламмыт кини не ыйыппыппар буоллаҕына оо дьэ Маша олох букатын иллэҥ суох наһаа ынырыктык үлэ-хамнас бөҕө үөһүгэр сылдьабын туох даҕаны күн бириэмэ тиийбэх курдук буолан ылар диэн сүрдээҕин кулууптарга оформлениеҕа, оскуолаҕа оформлениеҕа барытыгар көмөлөһөрүн туһунан кэпсээбитэ уонна кини дьиэ кэргэн эмиэ үлэ-хамнас оттон бэйэҥ да билэҕин үлэ-хамнас элбэх диэн сүрдээҕин астынан үөрэн-көтөн кэпсээбитэ кини ханнык да кыһалҕа баарын да билбэт курдук туттар эбит этэ. Онтон кини буоллаҕына дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаным буоллаҕына миэхэ эмиэ хаһан эрэ эмиэ кыратык көрсөн ааспыппыт эр буола эмиэ олох туһунан кэпсэппиппит эр эттэҕэ дии. Ээ мин дьэ кыратык наһаа да буолбатар кыра-кыратык дьиэбэр бэйэм ону-маны оҥорооччубун. Холобура ити кыра кыргыттарбар үчүгэй баҕатык кыра остуол оҥордум уонна Бэйэм сүрдээх үчүгэйдик сирэйигэр маннык уруһуйдаан кэбистим. Уонна оттон оҕолорбун бэлэхтээн кэбистим. Ону үөрүү-көтүү бөҕө буолаллар диэн кэпсээн аһарбыттаах. Онон санаатахпына, кини сүрдээх дьиэ кэргэҥҥэ болҕомтолооҕун уонна оҕолорун, урууларын, кэргэнин наһаа убаастыырын, таптыырын көрдөрөн ааспыт эбит. Онтон кэлин буоллаҕына бу Сардааналыын Сардааналаах күннэрим диэн кинигэтин туһунан бэйэтэ эмиэ ахтан аһарбыттаах. Ону ити Людмила Лааһаровна кэпсээн ааста, ону дьэ хатылыы барбаппын. Кырдьык даҕаны кини ырыаларын, хоһооннорун этэргэ дылы билбэт, сөбүлээбэтэ, сөбүлээбэт киһи диэн суох. Манна уостан түспэт ырыаларын кулуупка үлэлии сылдьан наһаа таптаан бу Нам таптал биһигэ, кыыс оҕо кэрэтэ уонна да атын Тараҕанам сайылыга иин диэн ырыаларын сүрдээх үчүгэйдик күн бүгүҥҥэ дылы оҕолор сөбүлээн ыл биһи поколение сөбүлээн ыллыыбыт. Ол аныгы оҕолор кырдьык даҕаны итини оччо билбэттэрэ буолуо эрээри биһиги дьон поколение баҕас дьэ билэбит. Кини баҕатын туһунан ити эмиэ этэн аһардылар. Иккис кинигэтин сүрдээх элбэх ити чаҕылҕан туһунан иҥин туох кинигэ хоһооннорбун таһааттарыам этэ диэн бу кыратык били кэлин өлөн иннинэ аас 40 сылбытын көрсүһэрбитигэр 98 сыллаахха кэпсээн ааспыта. Ол кинигэтин оттон этэргэ дылы билигин ким оҕолоро иһин таһааттара сатыахтара уонна оттон отуу уота холбоһук бу Эҥсиэли хаһыат көмөтө иһин эрэйиллэр быһыылаах уонна атын да нэһилиэк салайааччылара иһин бу үбү-харчыны үбүнэн-харчынан көмөлөһөн бу иккис кинигэтин таһааттардаллар ханнык диэн эрэнэ саныыбын. Биһиги Васяны кытта бэһис кылаастан ылта үөрэммиппит. Онтон ылата онус кылааһы бүтэриэхпитигэр диэри. Ити эппиттэрин курдук поэт киһи буолуох курдук кини оҕолору хоһуйан наһаа үчүгэйдик биир-биир хоһоон этэр буолара. Туох онтон миэхэ өйбөр хаалбат. Туох кинини барыта күлүүлээх буолар этэ. Барыларын үчүгэй баҕайытык хоһуйан. Ону бу санаатахха ол оччотто да кини хоһоонунан дьарыктанар эбит. Уонна алдьархай оҕолорго болҕомтолоох киһи биһи поколениеларга ити дьиэтигэр-уотугар да болҕомтолоох, кырдьаҕастарга үөрэтэр оҕолоругар барыларыгар болҕомтолоох эбит. Кини ити үөрэнэ киирбитэ художественнайыгар. Онно киирэригэр кырдьык кини бэйэтин талаанынан эбит. Тоҕо диэтэххинэ кини чертежник этэ, ол иһин биһиги эмиэ дьили сатаан толкуйдаабаккыбыт киниттэн устан ылар буолбут бу диэн эттэххэ. Дьэ Вася туга чертежин дьэ ханна баарый да ханна баарый диye былдьаһыы баар буолар этибит. Онтон кини толкуйдатар бу маннык гыннахына бурдук гыннахына маннык тахан кэлэр диэн быһааран биэрэр этэ. Уонна кини дьэ ол дьэ туохха биэһэн аҕа сыллаахха бүтэрэн бараммыт чисто бары оччотооҕу биһиги ол онус кылаас оҕолор бары үөрэххэ тардыһан бары дьэ куоракка киирдибит. Ол кииртахпына кини художественнайга киирбитэ. Уонна бары бэйэ-бэйэбит иһин ханнык охторбутунан бары үөрэххэ киирэн иһин исписээлинэс бука барыллыбыт. Баасы буолла ол били чертежник даҕаны, художник даҕаны ол иһин уон художественнайга киирбитэ. Онтуотун киһи ити кини кинилэргэ Көбөкөҥө таҕыстахха да билиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ Көбөкөттөр итэллэ хайда улахан заллара бүтүннүүтэ кини руруйа. Ол онтуота дьэ киниэнэ ити дьонноругар кэриэс буолан хаалла бүтүннүү тугу истиэнэ бүтүннүүтэ кини туга уруһуйа эбит. Кулуупка оскуолаҕа. Туоҕа үөрэнэ сырыттахпытына бары көрсүһэр этибит. Интэн аары уолга да көрсөбүт, туохха да көрсөбүт. Этэр, Настя, мин кыыспын көрүөххүн баҕараҕын да? Кур хааскытын илдьэ билиҥҥи сууратын хаатыскатын көрдөрөр. Барыбытыгар көрдөрөр этэ. Ол курдук алдьахай аһаҕас, алдьахай туох баҕайы. Аны Көбөкөнтөн ааһан иһэн, Көбөкөнтөн кэлэн иһэн эбисээтинэ көрсө түһэҕин кинини. Онно дьэ хайдах илдьэбитий, дьэ хайдах үлэлии илдьэбитий диэн алдьахай болҕомтолоох киһи. Уонна оттон кини бу 98 сыллаахха онуһу бүтэрбиппит 4 сылыгар көрсүспүппүт. Онно көрсүһэн бараммыт биһиги эттибит, чэ аны 5 сыл буолан баран көрсүһүөххэйин диэн буолла. Онуоха Вася буоллаҕына эттэ, оо оҕолор, арыый эрдэ көрсүһүөххэйин. 2000 сылга көрсүү. Онтон биһиги били сүбэлэһэ туохтаан баран, чэ 2 сылга сүбэлэһиэхэйин диэн. Онно кырдьык били бэйэтин билиммит быһыылаах, үрдээн ыалдьар буолан, онно тиийиэ уһуохпун диэн туохтуур. Билиммит эбит ээ. Ол ол көрсүһүүбүтүгэр да олордоллор уолаттарбыт син биир дуоматтары саахыматтарын туохтаабатылар, бырахпатылар. Син биир дуомат тэҥҥэ дуома дуоматтыыллар, хааматтыылар олороннор тэбис-тэҥ бэйэбитин кытта кэпсэтиһэ олороллор. Онон онно көрсүспүт сүрдээх үчүгэйин. Дьэ бу этэргэ дылы кини иккис кинигэтэ таххара буоллар, дьэ бу кини кырдьык кэриэһэ туолуо этэ диэн туох баҕар. Чэ миэхэ кылгас итинник. Билигин истиэҕиҥ Василий Васильевиһы кытта үөрэнээччилэр литературнай куруһуоктарыгар бииргэ сылдьыбыт Матрена Николаевна Попова ахтыытын. Биһиэхэ оччолорго 5 нэһилиэктэн кэлэн үөрэнэр этилэрэ. Онно дьэ быйыл эмиэ Көбөкөнтөн саҥа оҕолор кэлбиттэр. Ону дьэ көрүөххэ, истиэххэ диэн кэпсэтии бөҕө буолла. Ону эттилэр, онно биир хара харахтаах, көбүскэ уҥуохтаах уол кэлбит диэн буолла. Ону дьэ көрөөрүбүт, ол уолбутун баран көрөөрүбүт, биһи дьэ кыра кылааска бэһистэр буоллахпыт дии. Икки бэһис этибит дуу, хайдах эбитэ дуу, үөрэнэ иликпит эбитэ дуу. Дьэ ол кинини биһи көрөөрүбүт, алдьархай кыһаллыы-мүһэллии бөҕө буоллубут. Онтон кылааска киирэн кэлбитэ кырдьык чороччу улаатан эрэр көбүс-көнө уҥуохтаах, хоп-хойуу хап-хара кыламан быыһынан хап-харанан көрбүт хойуу баҕайы хара хаастаах уол эбит. Онтон чөтө оҕо-оҕо курдук көрөн баран курдук бииргэ үөрэнэ сырыттыбыт. Онтон обургу кылааска тахсарбытыгар литературнай куруһуокка Алексей Иванович Слепцовка бииргэ дьарыктанар буоллубут. Мин олох суруйар дьоҕуру суоҕа эрээри ымсыырарым ынырык. Онно кини онно уруһуйдьут этэ бастаан. Бастаан кыра кылааска сылдьан уруһуйдьут, хаһыаты уруһуйдуур Роман Суоллар диэн хаһыаппытын сүрдээх үчүгэйдик уруһуйдуур. Онно биирдэ наһаа үчүгэйдик уруһуйдаабытын өйдүүбүн. Кыһыҥҥы айылҕаны уруһуйдаабыт мас бөҕө кырыаран, хаар бөҕө баттаан, мастары сабырыйан турарын, онно ровно омоон суол көстөрүн алдьархай үчүгэйдик оҥорбут этэ уонна ортотугар эмиэ кырыа хаары бүрүммүт омоон суоллар диэн буукубалары суруйбут этэ. Мин ону алдьархай сөҕө санаабыппын өйдүүбүн. Онтон бэйэм дьэ ол литературнай куруһуокка обургу кылааска баҕаран тураммын тылланан туран киирдим. Бастаан секретэрдээтим хаһыакка. Оҕолор хоһооннорун таһаарар хаһыатка суруйтарар, хомуйар буоллум. Онно Кутуков Коля, бу Хообой уола Кутуков Николай оҕонньор уола Захарович уола алдьархай элбэх хоһоону таһааттарар этэ оччолорго. Оҕолорун, учууталларын, оскуолаларын, хатырыгын туһунан алдьархай элбэх хоһоону суруйар этэ. Онно биһи кинини олох эмиэ поэт курдук саныыр этибит. Ону кини кэлин ити Василий Васильевич Майскай курдук хомуйан таһааттарбакка бу дойдуттан бараахтаабыта. Ол хоһооннорун ханна гыммыта буолла олох билбэппит. Оччолорго сурунаал, рукописнай сурунаал оҥорон райкомолга түмүк отчет курдук ыытар буоларбыт. Ол оҥорбут рукописнай сурунаалларбытын бу кэлин сааһыран баран оскуола историятын үөрэтэри хаҕалаан баран баран ирдэһэ сылдьыбытым даҕаны олох мэлийбит этэ. Онон булбатаҕым. Ол гынан баран бу кэлин кэпсииллэринэн окорокап тахха сылдьан оччотооҕу ол рукописнай сурунаалы уонна хаһыаты илдьэ барбыт диэн баар. Баҕар онтон кэлин көстөн күөрэйэн кэлиэ диэн эрэнэбит. Онтон кини бу уруһуйдьут буола сылдьан дьэ биирдэ арай саас ахсыс көтү тохсус көтү үөрэнэ сырыттахпытына үчүгэй баҕайы хоһоону суруйан хаһыакка арай таһаардыбыт. Ол хоһоонун биһи баран дьохой сөбүлээтибит. Ол хоһоону оскуолаҕа кэлэ-бара сылдьаммыт. Биһиги уоспутугар ботугуру сылдьар идэлэммиппит. Ону биһи сөбүлээбиппит диэн баар этэ бу айылҕа уһуктуутун, саас кэлиитин, көтөр-сүүрэр аймалҕанын, ыраас халлааны, чаҕыл күнү сүрдээх үчүгэйдик ол атмосфератын биэрэн суруйбутун сөбүлээммит бары хатылыы сылдьар этибит. Онтон мин икки строканы өйдөөн хаалбыппын «Кэллэ бээтим айа, кэрэхсэллээх бэс ыйа» диэни. Ону кэлин көрсөн бараммын Васяттан ыйытабын, эн били хоһооҥҥун өйдүүгүн дуо? Ол суруйбут хоһоонуҥ эйиэхэ ханна эмэ хаалбыта дуо диэн ыйыппыппын, суох, ол оҕо ааспар суруйбутум, хаһыакка ол суруйбуппун туттаран кэбиспитим, онон бүттэҕэ дии диэбитэ. Онно кини ол хоһоонтон сылтаан биһи алдьархай бары сөбүлээн, учууталбыт Алексей Иванович Боконник сүрдээҕин сөбүлээн, эн манан үчүгэйдик дьарыктан, дьоҕурдааххын диэн дэлби такайан, онтон ата дэлби хоһоонноро тахсар буолбуттара. Уонна ити 1956 сыллаахха бастакы хоһооно улуус хаһыат оройуон хаһыатыгар тахсыбытыгар бу айылаах үөрбүппүтүн. Дьэ биһи куруһуок оҕолоро киэн туттуу бөҕө. Биһи куруһуокпут оҕото хоһооно барбах хаһыакка таҕыста диэн туох да сүрдээҕин үөрэн, киэн туттан кэпсэтии-ипсэтии бөҕө буолбуппут. Учууталбыт буоллаҕына эмиэ үөрэн дьэ кытаат диир этэ. Оччолорго төрөппүттэрбит даҕаны, учууталларбыт даҕаны оҕо дьылҕатын быһа этэн кэбиһэр куһаҕан диэн аһара оннук-маннык хайгыыр тыллары хаҥарары олус кэрэхсээбэттэр этэ. Киһини хайдах эрэ харыстыы туталлар этэ. Ол иһин учууталбыт эмиэ чэ кытаат элбэхтик дьарыктан, билигин даҕаны интигэйин хоһоонноруҥ сиикэй соҕустар, өссө чочуйан биэр, тылгын-өскүн өссө ыһыытыырхат диир буолар этэ. Онтон кэлин университекка үөрэнэ сылдьан көрсө түстүбүт. Онно ити инники ахтыбыт дьүөгэлэрин бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрин курдук арай университекка үҥкүү кэмигэр, биэчэр кэмигэр көрсө түстүбүт. Онно кини художественнай училищеҕа үөрэнэр этэ. Университекка үөрэнэр кыыһы кытта табаарыстаһа сылдьар эбит. Ону миэхэ, миигин булан кэлэн, сэмээр миэхэ эттэ, «Муочаа, көр эрэ, ити мин доҕор кыыһым ээ» диэн ыйан көрдөрбүтэ. Мин көрөн бараммын санаабытым, оо дьэ бу худуоһунньук, поэт дьоннор оттон тула өттүттэн көрөр буоллахтара, барахсан таҥара кийиитин курдук кырыһыбай да кыыһы булбут. Ону үрдүк баҕайы уҥуохтаах, олох эмиэ бэйэтин курдук түү быыһынан көрбүт, уһун хап-хара кылыман быыһынан көрбүт, нуоҕайбыт, үчүгэй бэйэлээх уһун баҕайы будьурхай баттахтаах кыыс эбит этэ. Ону көрөн мин инньэ дии санаабытым, бу худуоһунньук, поэт киһи аллахай да таба көрөн ылар эбит, сүрдээх сэмэй, кэрэ сэбэрэлээх кыыһы көрдөрбүттээх. Онтугатын кини бу олоҕун аргыһыгынан олоҕун устатын тухары уолаттарын, кыргыттарын, ийэлэрин күндүтүк санаан, сүрдээх үчүгэйдик олордулар дии саныыбын. Бу Баһылай Маайыскай биирдэ даҕаны кыыһырбытын ончу көрбөтөҕүм. Ким да туһунан туох эмэ диэн куһаҕан тылы хаҥарбытын истибэтэҕим. Онно кини бэйэтэ ис дууһатыттан хайдах эрэ сайаҕас уонна сэмэй, сэбэрэтин курдук эмиэ сэмэй баҕайы майгылаах этэ. Дьэ мин хоһоонньуппун, онно бэчээттэнним, манна бэчээттэнним диэн кини хайҕаммытын, айхаммытын даҕаны биирдэ да истибэтэҕим. Хайа хоһооҥҥун суруйаҕын дуу диэтэххэ, ээ, чэ ханнык эмэ, кыралаан диир идэлээх этэ. Бу олоххо суол-иис хаалларар дьоҕурдаах дьоннор чахчы сэмэй буолалларын туоһута эмиэ биир кини эбит этэ. Билигин мин эһиэхэ биһиги бу Хатырык оскуолатын урукку үөрэнээччитигэр Ленинград блокадатын кыттыылааҕар бэйэтин биир дойдулааҕар Татьяна Кондратьевна Ядрихинскаяҕа анаан «Сүгүрүйэбин» диэн хоһоонун ааҕан иһитиннэриэм. Оччолорго олох оҕотук сааскар, олоххо хардыылыыр туһугар аттаммытыҥ тус арҕаа, ахтар-саныыр алааскыттан, тараҕана сайылыккыттан ким да күүппэтэҕэ, ким да көһүппэтэҕэ фашист тоҕу кимэн соһумардык киириэ диэн улуу Ленин куората умайар кутаа тула 900-тэн тахса күннээх өлүү-сүтүү сүпсүлгэннээх аакка киирбит блокада ити аата саҕаланнаҕа. Ким истибэтэҕэй, ким билбэтэҕэй, олох иһин, улуу куорат иһин охсуспуттара, олохторун анаабыттара оҕонньоттор, эмээхситтэр, отой кыра оҕолор. Олор истэригэр баара сардаана курдук кэрэ, саҥардыы тыллан эрэр эн таптыыр дьүөгэҥ Монастырева Таня. Оттон эн ханнык эрэ дьолунан, олох суолунан иккистээн эргиллэн, үгүс ыччаты иитиһэн күн баччаҕа кэллэҕиҥ, сүгүрүйэбит, эдьиийбит, сүдү сөҕүмэр күүскэр, Хаһыҥнаабыт сибэкки курдук хагдарыйбытыҥ дэннигэр хаһан да, ханна да буоллун, эн олоҕуҥ хатылымматын туһугар эрэллээхтик эйэ иһин хаамсыахпыт. Кэлин кини бу арыы сааһыран баран биэһэн сааһын туоларыгар ааспыт олоҕун, бэйэтин бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрин олоҕун ырыта санаан баран сүрдээх үчүгэй биэс уонча саастаахтар диэн хоһоон суруйан турар. Ол хоһоону бу Сардааналыын Сарданалаах күннэрим диэн хомуруунньугар киирэн бэчээккэ тахсыбыта. Ол мин санаабар чахчы бу аҕа саастаах дьоннорго барыбытыгар даҕаны сөптөөх дии санаан ол хоһоонун ааҕыам этэ. Сиппэрэҥнээх күннэр-дьыллар сабардаабыт кэмнэригэр сир үрдүгэр көстүбүттэр, ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Сэрии уот будулҕаныгар аҕаларбыт сүрэхтэригэр уйаланан өстөөхтүүн хапсыспыттар. Ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Сут, кураан сылларыгар сутуганнан тарынан үссэнэн, сиидэлэнэн ордон хаалбыттар. Ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Кээһэммити чөлүгэр түһэрэр кэм-кэрдии кэлбитигэр олоххо куорсун үүннэрээччилэр. Ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Таҥарабыт суох буолбутугар, кырдьыгынан эттэххэ, харах уутун харыстаабатахтар, ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Космос да куйаарыгар кууран тахсар кэмнэригэр ойоҕоһуттан көрөн турбатахтар, ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Хас куоратым, тыам сиригэр пятилетка инники күөнүгэр хардыылаһан испиттэр, ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Искусство киэҥ эйгэтигэр, наука чымаан арҕаһыгар тэҥҥэ хаамсан кэлбиттэр, ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Улугурууттан таһаарсар, уларыта тутуу кэмигэр ытык иэспит инники сылдьар, ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Эт-сиин кэхтэр түгэнигэр мындыр олох үөрэппитинэн үрдүккэ, кэрэҕэ уһуйааччылар, ол биһиги биэс уонча саастаахтар. Хайдах курдук сөптөөх тылларый-өстөрүй? Билигин Василий Васильевич Кривошапкин-Майскай иккис кинигэтэ тахсарыгар биһиги улууспут дьонноро күүс-көмө буолуохтара диэн биһиги сүрдээҕин эрэнэбит. Дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллибит уус ытык киһитэ, түөрт оҕо аламаҕай аҕата, элбэх сиэн элэккэй эһэтэ Василий Васильевич Кривошапкин-Майскай өссө икки хомуурунньугу таһааттарар баҕалаах сылдьан, тыһыынча тоҕус сүүс тоҕуон тоҕус сыл муус устарга ыарахан ыарыыттан өлбүтэ. Бүгүҥҥү Василий Васильевич Кривошапкин Майскай туһунан биэриибитин поэт бэйэтэ суруйбут «Харыстаан киһини» диэн хоһоонунан түмүктүүбүн. Киһи, киһи. Киһи диэн улуу тыл. Тыл да буолбатах, олох. Олох саҕыллар отой кыраттан. Өрүкүйүү уонна иэйии үрдүк күүрүүлэриттэн. Онтон саҕаланар олох бэйэтэ. Сыаната кэмнэммэт сыаналаах, айылҕа дьикти айыыта киһи. Кини баҕар бүрэ, баҕар кэрэ да сэбэрэлэннин, кини баҕар татым, баҕар өйдөөх да бэйэлэннин, сыаналаан киһини. Киһи диэн олох, харыстаан киһини тыыннааҕар.